Agent 5 Naimbag nga orasyo amin gagayem. Isagot miti mo na paset ti makalawas aseryeteo iti drama tayo na pauluan. Agent 540 Kamaudyanan na makita mong ti bagbagak a sorpresa ken ka. Ti mansyon itigit ti bantay. Wan, Henobeba. Mansyon ta. Mansyon na nagtawad mo't lang iti nagrigrigatan ta. Ado, ti pakaliksaban ta iti ado a kwarta. Malaksid kadag iti punirariak. Kamangakpay iti daglag grupo wenno sindikato. Illegal nga agpaiso? Ngem. Kinabak nang tipay na. Ebidensya ti mansyon ta sorpresa ken ka. Oh. Magagaran akon ang makakita iti panpanakkel mo a mansyon. Napintas. Komportable kay Jay. Makainanakay ti husto. Vacation house or honeymoon house taday Jay, Henobeba. Siguro na baknang ta, gaputa nagtaod ta iti baknang a pamilya. Ngem, sana ka makontento? Kayat ko, nga adapay abumaknang ta. Apayakan lahat ng sardong mo. Dandani akong naipasubsub. Ang mumat sa anak-anak ka seatbelt. Kunaklakit dino asino day Jayan. Asino? Jay nasabat ta. Agam bayam day Jayan. Di ka dilugan ti pulis? Ha? Oh, kuha. Saan? Bayamon. Saan tan na pagsaritaan day ta? Okay. Maawatan ka. O sige. Ituloy ta ang pagsaritaan ti may papan iti baro a mansyon ta. Talaga nga agrayiran ti kinadakas, sir. Pudnot ako nam. Kasi ta, adaman na i-detain. Ayun nga rod. 18 hours ti reglamentary period na. Ket saan pa nga mo, no manayunan pa ti kaso na. Ngamin, madamapay lang ti inquest proceeding. Kasta ka di? Wen, kastamat lang ti kaso di mon monitor ka. Under surveillance pa lang. Agpada day ti kaso. Adda pa'y may sana detain. Ngam kaslag babawi di complainant. Binutbuting dan samit. Masapol ang nakaipila dan iti darom. Iti kasta, saan ang makaswan iti arbitrary detention, di polis anang i-detain kan na. Dahito man ang tirigat na. Numag ng ti kwarta, kat awatan di masaknan na complainant. Sana madisiplinahan di suspect. Mapanunuyan kid di. Dahito ti sakit ti daduma. Iso maakwit mat adagos di kaso. Panagbutang ti may saga po na. Tidak dumaperason, ket gapo iti kwarta. Ay, iso nga graira latta ti kinadakas. Ken maakakuban gapo iti kwarta. Talaga na pintas to'y impatakder mo a vacation house ta. Dakkel, naulima. Awan ti umay mang disturbo kadatan no data dito. Ang magure ka. Endpoint nan samot din. Magnagalata, tasaan aditoy, ti patinggana. Talaga mat adito yan ti patinggana. Saan ka di? Saan? Magnatalat tayo ti abay da ito'y a cemented wall. Oh, awan matan ti makitak ari daw dito eh. Naklaatak
iti dayta a blinking light. Insilaw mo ka di? Apay nga katawa ka? Awan tinangisilaw iti dayta. Agsilaw ti blinking light no makabatog ta iti ayan ti ridaw. Awan matiri daw. Kalpasan ti may sa minuto. Aglukatan ti ridaw iti batog ta. Sana madlaw nga daridaw ditoy. Naglaing kamutan anang design iti dayta? At dagayom kong arkitek ang tulong kanya. Tapno kasta ti design kan pan nakaramid na. Saan kami na makita uno madlaw ti ridaw no saan nagblink ti dua silaw na. Ken adda pagsayaatan na. Tano sa balya tao ti simbrek wenno umadak ditoy. Agblink ken aguni ti serena iti daytoy aridaw. Isu nga mumlatan no adda sumangbay apagad. Nagmayat ngatan. O sige, sumratan. Kayat ko ti agbakasyon dito'y tamagusto. Sige. Agsublikan to ditoy akaduam dagiti babawnen. Narigat no si kalang ti agnad ditoy. Adda ka dinamnamaam amang dangran kanya? Saan tayo may baga ti masakbayan? Isu na saysayat matlaeng no adda kaduam. Iti kasta at damot mga sikaso kadagiti kasapulam. Nagpintas to'y mansyon ta. Magusto ak launay. May magta na lagip na kapasyar, pare. Uwan, pare. Ipadamag ko ken ka ti mansyon ko ije Sambuanga. Nagpintas, pare. Kat mabalin nga ipasyar kanto ijay. Amok ti location na pare, kapota inyes sketch mo iti. Kat asinagayam ti lugar ti gayam ko di Sambuanga. Ti gayam ko, anangato a tao. Wan pare, mabalin nga ipasyar kanto. Wan ipasyar kayon to kinimanang mo. At taniwanang iti ospital. Gapo iti sakit na. Kasta gayam. Isumot lagayam mamapilpilit ti isam mo. Tadamat gayam parikotyo. Ket, kumusta nga ruden? Agngangabit ka nun. Iso arumwara kumaitay. Hanggang kilata si mangpat ka. Kasta gayam. O sige, kumuyog ak matan ni di ospital numapan ka. Amumatan, nasingit tayo nga gagayam kadamanang mo. Kaya't kumata makita. Amumatan. Ti cellphone ko. Ni Jacqueline na ka anak at tumawawag. Sige pare, sumbatam. Hello? Uncle, umay kayon. Tapos maabutan niyo pa ni Mama. Umay kayon. Diyos ko. Anya timbaga ni Jacqueline? Mapana ka no ta, mga nudjakon maabutan ni Manang. Lumaban ka, Mama. Nagbiag ka pa. I'm sorry, Jacqueline. Nga minaramid ni amin ang kabawalan mi. Awanan ni Mama. Mama! Awanan pare. Santa na naaputan ni Manang nga si Bibiyag. Awanan.
Condolence, pare. Saan min nga ipanit ti morgue? Okay. Alahon, tasyak timang tamingkan kuana. Wano iti bangkay na, ijay puniraryak. Makamukan pare. Uwan pare. Napatagmat kanya ti kabsat mo. Tagayem kumat. Gayem kayo nga kabsat. Awagak dagiti tawag, tao may danalaan ti bangkay na. Umay may bantayan pare. Agladingit kayo lang, pare. Kabayatan ti panang buy-buyayo iti bangkay na. Isungay pa busuyo latang kada kami. Ipaay mi ti espesyal a serbisyo ken kuana. Uncle, kaya't ko abantayan tayo ni Mama iti funeral homes ngayon na. Gusto te ko na ni Vilo. Ano bantayan tayo, Jay? Agsakit lang tinakam tayo. Anadang aglatingin tayo. Isungay talag tayon kan kuana. Uncle, Nalay nga imbalmar ti gayam ko. Nagagat, nasimpat, kan talaga baknang da. Nupay kasta, iswa mismo ti mangistimar kadag iti bangkay. All around ti trabaho na. Ora iso ti agin kukwa. Nagagat ngamin. Iso abim maknang. Ado ti punirariana. Ado ti sideline na. Ken negosyo na. Tanagagat. Jak kayat nga italag iti taok da ito ya bangkay. Isuadwa talang amang iwayat. Naktangan ang titingad ko. Pusa day, Jay. Saan mo adilawan? Ituloy mo kit din tar aramidan. Apay nga inikat mo ti gloves mo. Anya ti kakautang itibag. Ha? Anong ti paltog? Tangiwat mo. Kamatag ti anak ti Diablo. Mabitang! Ilak mo tiri daw. Awan, ti pastragam di daw. Ilak ko ngam rumarak. Saan ko nga ituloy tar aramidan mo? Agmay sa akit din amang tamtaming iti daytoy abangkay. Buti na kita nga sa paleta ko, sir. Agalerto kayo, mat. Sakpay nga da iti unag tinakadlaw. Da kayo nga da iti masungad, awan pa'y nadlaw yo. Awan na talaga, sir. Oh, salabalin. Manipod ita. Strictly, at di kay pastrag iti tagarwar. San ka di, asang kay bagak, nga ibitin nyo, wenno ikapot yo tay karatula, nga unauthorized person not allowed inside. Like that, sir. Sige, ikabil yon. Kan agsipot kayo. Payakas dyan mo ni Sir Divilo. Managkikiktot. Uray awan ti makita na. Wano mangmangag na kanabtuog kahit ibaga na nga da. Alalyayan siguro dagiti parparchen na bang kaya? Uy! Apa na ka, sir? Seryoso ka maten, tonton? Awan. Tantamingan ko na maa. Sana parparchen. Apa nga da private embalming room da nga gasawa? Damagam kan kwa na ha. Kun na-train tayo mo ta mga rami di ter aramidan da pa ng taming iti bangkay. Anya? Si Kamat. Saan ka mo't lamasong batan iti data? Sige. Ituloy tayong ter aramidan tayo. Uncle, kunak man no ita arabi ama isangpot dito balay ti bangkay ni Mama. Isumot ti amok. Awagan yun Uncle. Kababayin mo na. Amumutin ni Divilo. Nasaya at day tagayim eh.
Sana sinsinan ti serbisyo na. Nasaya ata tao. Uncle, Apay ka di. adayo tiriknak iti dayjay a tao. Kasta talaga ata sa anak close ken ka. Tsaka mo, ngam adda sa bali abanag amariknak. Manya sa bali abanag. Tsaka mo, Uncle, Anya. tsak maawatan ti baghig. Ala, relax kan. Maawatan ka kanakan. Amok ti marekrik nam. Kasmat kanyak. Lumlumdaang ka. Lumlumdaang tayo amin. Uncle, Hanggang ulitak. Mapagtalkan ni Pare de Vilo Sairo. Nasinggad iti pamilya tayo. Kinasaya at agayam. Ala, ingkagat maturungan, hinubiba. Agduti ka pa iti pagpapayam ospital inton bigat. Aginanakan, sa nabali, nalpas maten ti aramidam. Ti bangkay, ti kabsat ni Miglet. Tangiwat mo, di mo ni balikas. Awanan ti parikot. Systematic can organize ti amin atignay ko. Nalpasen, awanan ti parikot, iti bangkay ti ina ni Jacqueline. Adto iti kapiyo, doktora. Agyaman na, Adeline. Naragsak kayo mag-itirabi doktora. Ha? Nang nagkungamin nga agkat-katawa kayo. Kabayatan ti panagis-istoryayo kan ni sir. Adeline. Anya tinangag mo ang nagsaritaan mi kini Divilo. Jak unay naawatan, dok. Basta, langgag ko ti panagkinkin na tawa yo. Anya day, Joy? Ha? Oh, Divilo. Amom, Adeline. Da kami kinimam mo. Naragsak kami nga agasawa. Mayat ti kasta, sir. Kay kayat kumutlaang tay naragsak nga agasawa ng tay agap-apa. Kasta kami kinimam mo. Naragsak kami. Iso ano si ka ti makiasawa. Piliyam tay naragsak ken nasingpet akata kunay-nay iti biyag. Adda kadag iti komplainan ti pangngatay. Ngam biddo tikas jay. Podno dayta. Agparang ak konsensyen dati dakas nga aramid dagiti suspect. Nakiariglo jay suspect. Ket inawat ma jay complainant. Saan na kanwa kayat ti gulo? Kayat na alagpasan na dagos. Tapno awanan ti pampanunutan na. Iso nagbayad latan? Isu damat kid iti masiknan iti dayta. Ngam numapasamak to pay kadakwada. Ti isumat la kaso wenno parikot. Di tanto, ama panunot da tinagbiddutan da. insang patdanti inak. Nakalungunan. Mama! Awanin na talaga tinakakaasi nga inak. Mama! Adang ti bangkay ni Manang. Uncle! Sige. Pakisimpayon kakabsat. Wait lang ako. Anya pa'y dagiti sumaruno o mapasamak. Gagayem di uliwan na dinggan, ti tuloy ti serye tayo ita alawas, iti drama tayo na paulwan. Agent 540 Insurat
para iti radyo. Ni Jocelyn Ublero. Ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panantarabay